Izinto zam zenza le nto ndizithuma yona ke ngawo lo mzuzu ke, mphulaphuli. Kanti ke mamakhe masibulise ngale ntsasa namhlanje, ndikunike eli thuba into yobana ke uzibulisele kumphulaphuli we-VCR, ngakumbi kumphulaphuli kaMasakhane ngale ntsasa namhlanje. As you have said, uNonhlalonhle Wabantu from PPHIV Care. Right. Mamakhe mandiqale ngokuthi njengokunobana ke ungunontlalontle, mandiqale ngokuthi happy belated, yeah, social work day, because ke bekubhizi, yeah, bekucelebrate unontlalontle. Wena ke nam ndithi no, kuba ke ndihleli nonontlalontle apha, manditsho ndithi happy belated social work day, mamakhe. Kanti ke namhlanje, mamakhe, kha uze nayo, sincokola ngantoni namhlanje? Uze nayo yonke, andizukuphazamisa, andizukuthini namhlanje, ndiza kuvula ndikuyeke. Enkosi tatakhe. Tatakhe, namhlanje sithetha nge-human rights. Tatakhe, inyanga yamalungelo abantu le sikuyo. Uye bana mna soloko ndijonge icala elinye, icala elithetha ngezempilo. Kodwa namhlanje I felt into yobana njengoba ngomso kuzabe kuthethwa nge-human rights okanye i-Human Rights Day, ndiye ndaqonda uba no, before sifike kolwaa suku lwangomso, makhe ndize mani kubaphulaphuli be-VCR. Tatakhe, xa sithetha nge-human rights, sithetha ngamalungelo abantu. Wanabisile ke before, andizuya noya kuwo because so wamentionile. Tatakhe, sine-problem okanye we still have challenges zabantu abangakwazi uku-accessa okanye ii-rights zabo abangakwazi ukuzi-exercisa, that is uku-accessa i-treatment. Ndingumntu we-treatment, ndiyayazi loo nto leyo, andiyifihla, abaphulaphuli be-VCR bayayazi into yobana apho ndihamba khona into ene-treatment ayizushiyeka. Tatakhe, we have got i-challenge yabantu abangakwaziyo uku-accessa i-treatment. Ezi barriers, tatakhe, zibangela into yobana bangayifumani one i-treatment. Unumber one si-staff attitude. Abantu bayakwazi, tatakhe, ukuthi umntu sephumile endlini ezixelela into yobana ndiyofuna i-treatment yam. Okokuqala, abantu abaye ezikliniki, athi xa sephumile endlini, athi efikile phaa angaphatheki kakuhle. One, anganikwa i-information uba makabheke kweliphi icala. Two, ufumanisa uba istaff sisaqhuba ezayizolo, sisacatch up ugenerations uba bekwenzeke ntoni, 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 ntoni kwiskim sam, kwaze kwathini, bangahoyeki abantu. Yenye yee-challenges abantu abadibana nazo eyenza into yobana abantu abaninzi bathi sebeyile kwii-facilities baphume bahambe because bathi asihoywa. Athi umntu Asihoywa, le tatakhe kwi-consulting room, ufumanisa into yobana ufike usister esagqibezela i-video call, angahoyeki, ufumanisa uba uyakhalaza okanye uyazibona into yoba akahoyekanga. Zezinye, tatakhe, zezinto endifuna uba namhlanje umntu ayazi into yobana lilungelo lakhe into yobana makabe uyahoyeka. Xa uye efacilithini, ekliniki, uzixelele into yobana jonga, namhlanje ndizawuya ekliniki. Okokuqala, abantu bethu, especially Chris Hani, Chris Hani ivasti ineelali ezikude nee-health facilities. Uthi umntu sele ezixelela into yobana ndinayo le mali yokukhwela ndiye ekliniki, because not wonke umntu ukufutshane nasekliniki. Sezixelela into yobana ndiyakhwela ndiyahamba ndiye ekliniki namhlanje, afike angahoyeki. Bear in mind, lo mntu ebeze ngeteksi, funeka aphinde akhwele ajike engafumenanga naloo medication. Ndizawuza kwinto ethi, tatakhe, enye yezinto endirhalela into yoba abaphulaphuli be-VCR bayazi into yoba lilungelo labo yinto ethi unesi xa ethi uzubuye ngedate ethile, negotiate nonesi. Lilungelo lakho, mntasekhaya lomxeba, sister, andizukwazi ubuya ngale date. For example, most yabantu bethu ufumanisa ubana mhlawumbi abanye baza ngezaa dates zepay okanye baba nemali yokuza ekliniki around ii-dates ezithile, not necessarily ezepay, ii-pay days ezithile. Mhlawumbi uzawuba nemali ngexesha elithile. Lilungelo lakho lokuxelela unesi into yobana andizukwazi, especially abantu abathetha ii-ARVs. Lilungelo lakho lokwazi ukutsho into yobana andizubakho, sister, ngalaa date undinika yona, ndicela idate ethile le ezawube ilungele mna, ndizazi into yoba ndizawuba ndinayo imali yokukhwela ekliniki. Lilungelo lakho lokumxelela into yobana sister, ngeli xesha undifuna ngalo ndizawube ndingekho, ndizawuvizitha sister, ndizawungabikho for a month or two. So ukuba ngaba uyakwazi sister, ndicela undinike itreatment eza kwanela eli xesha ndizawube ndingekho. Suphuma ekliniki unikwe itreatment yenyanga eyi-1, whereas uzazi into yobana uzawube ungekho. Mxelele, mntasekhaya, lilungelo lakho into yobana mawube uyancedakala. Tatakhe, kukhona this thing endifuna ukugqitha kuyo, i-confidentiality. Yenye yezinto ezibangela into yobana abantu bangaphatheki kakuhle, bangafuni uya ezikliniki. Abanye bade bathi kuthethwa ngabo. Tatakhe, Umphulaphuli we-VCR makayazi into yobana lilungelo lakhe into yobana makafumane i-confidentiality. Awukwazi uthi ufika efacilithini kuthiwe uzothini, kucaba funeka udivulge information yonke phambi kwabantu, uzichaze phaa. Kukho abantu, tatakhe, zikhona izinto ongakwazi ukuzichaza. Mhlawumbi ungatsho uthi hayi, ndizotshekisha iswekile yam, but zikhona izigulo endingenawuzichaza into yobana ndizothini. Andinawuthi ndizothatha ii-ARVs because I'm not comfortable ukutsho, andikwazi ukubaxelela abantu. Mhlawumbi andikabikho kwesaa stage sokuphumelela ibala ndichaze into yobana ndiphila nentsholongwane. So xa ndizawubuza into yobana uzothini sisi, funeka ndiphendule kanjani? So yenye yezinto endifuna into yoba abaphulaphuli be-VCR bayazi into yobana lilungelo labo into yobana bangabuzwa nakanjani. Mhlawumbi kungathiwa uhambele ntoni, mhlawumbi andiyazi, but they must find a way or facility staff or nurses or whoever that is dealing with patients atsho abuze ngendlela epolite nendlela ezawukwenza lo mntu uphendulayo into yobana angaziboni ebekwe epanini. Ndigqithile, tatakhe. Kukhona this thing yabantu abathi, "Heyi, mna eklinikhi ndisoloko ndibona abantu benikwa iipasele," kanti kunikwa abantu abatheni. Mntasekhaya, as I've said, lilungelo lakho into yobana ubuze. I-information is there. Suligqitha iphepha eklinikhi ungalazi. Buza ukuba ngabe uyaziqonda uba awukwazi ukufunda, buza, because lilungelo lakho uba wazi. And also, tatakhe, kukhona into endikhe ndamane ndidibana nayo into yobana hayi, benditsalwa amagazi, andiwazi noba ngawantoni. Njani, mntasekhaya? Njani utsalwa igazi ungalazi uba lelantoni? Kumela ntoni? I-information mawuyifumane eklinikhi, lilungelo lakho uba yiba well informed ngempilo yakho, isimo sempilo. Ndihleli ndithetha ngaso every time ndisiza apha into yoba sazi isimo sempilo yakho. Suthi xa utsalwe igazi ungalazi uba ligazi lantoni, zithini ii-results. For example, abantu aba-on treatment ye-ARVs bayalitsalwa igazi. Ndithi xa ndidibana naye ndixelele into yoba kayityi kakuhle treatment, athi, "Ndanditsalwe igazi, andilazi noba ii-results zathini." Lilungelo lakho into yoba xa utsalwe igazi uphinde ubuye few days time uzosabela uba benditsalwe igazi, zithini ezi results. Not, tatakhe, andifuni ukugxila kakhulu kubantu abakwi-ARVs. Ewe, ndisebenza ngabo, tatakhe. Kukhona abantu abamfomfozwayo phaa ekliniki. Yewethu, khawubuze lo mfomfozo wenziwayo into yobana uright xa unjani. Sazi isimo sakho sempilo. Sukuthi hayi, bendifomfoziwe. Umfomfoziwe kwathwani? Awuyazi noba iswekile yakho injani, iba right xa injani, iphezulu xa itheni. Nalo mfomfozo wenziwayo we-BP, awuwazi noba umfomfozwa ibe normal xa itheni, iba abnormal xa kutheni. Zazi, mntasekhaya, buza kulo mntu kumfomfozayo uba, mntasekhaya, ke ngoku xa iright ime kanjani? Lilungelo lakho elo loba ngaba ufumane ulwazi, lilungelo lakho uba mawufumane treatment. Ndigqithile, tatakhe. Ndinabaphulaphuli be-VCR okanye ii-community members zaseChris Hani eziye Chris Hani, zithi xa zicingile zipekishe iibhegi zazo zibheke eKapa. Afike eKapa okanye asuke eKapa abuye eze eChris Hani. Abuye eze ekhayeni. Angaxeli apho asuka khona into yoba uyahamba. Avele afike apakishe iibhegi zakhe agoduke. Mhlawumbi ke zeke kukhona isizathu, andazi. Tatakhe, ndifuna ukuyithetha namhlanje into ethi uzawufika ekliniki uhoywe, ne? Ukuba ngaba uzanga nazo zonke ezi zinto zifunwayo ekliniki, izawuba ngathi awuhoywanga. Because Awuhoyakalanga. banezinto abazazifuna kuwe. Umzekelo, xa umuva from ifacility ethile usiya kwenye, kufuneka uze ne-transfer letter ezawube isitsho into yobana utya this type of treatment. Okanye utya this type of treatment, uyithatha kanjani i-treatment, because iyabhalwa yonke laa nto kulaa leta into yobana uyitya kakuhle, compliant and. So ukuba ngaba awuyenzi into yeleta, uvele uhambe uye ekliniki, izawuba ngathi khange uhoywe. Ndikhe ndafumana, tatakhe, i-DM, sinabantu abamane besi-DM-a, umntu endithumelela imessage ethi khange ahoywe ekliniki. Ekliniki awuphumi ungakhange uyifumane i-medication, mphulaphuli we-VCR. Ukuba ngaba uye ekliniki uyothatha i-treatment yakho, awuphumi, mntasekhaya, ungayiphethanga i-treatment. Ungangqala ukucela uthi ndicela okokuba, sukuthi xa ngaba usuke eKapa wagoduka wafika wathi ndize apha ngoku ndingowalapha, kuthiwa yiza neleta, uvele uphume uhambe. Baxele into yoba andinazo ezi zotya ngoku and andizukwazi ungayityi i-treatment because yimpilo yam le. Remember, ndithe umntu makathathe i-responsibility ngempilo yakhe. Ndathi sazi isimo sempilo yakho. Ukuba ngaba awuzazi uba imeko yempilo yakho ithini, phakama, mphulaphuli we-VCR, uhambe uyosabela into yobana sithini isimo sakho, so that going forward uzazi uba ithini into yakho, uzokwazi uku-exercise amalungelo akho. Because xa uhlele endlini ungazazi uba imeko yakho ithini, akho nto esawukwazi ukukunceda ngayo. Mna noba ngaba kuthiwa nantsi i-case, phakama, i-referration, akho nto endizokwazi ukukunceda ngayo. Abantu abaninzi, tatakhe, abanalwazi because abaphumi ezindlini. Kanti umntu ukuba ngaba makafumane i-information mahala, lilungelo lakhe. We are living in a democratic Country. ESouth Africa sinee-rights, uMr Damba ebesele zimentionile. Ndiyafuna abaphulaphuli be-VCR into yobana mabazisebenzise, mabawasebenzise amalungelo abo. Ukuba ngaba at all uneproblem efacilithini, cela umntu ophethe ifacility, cela ucharge, cela umntu in charge, cela umanager, suphuma because into eyenzekayo kubhalwa kula maqonga onxibelelwano, ufumanisa uba akubhalwa kamnandi ngee-facilities ezithile, into yobana abasihoyi this. Mntasekhaya, ubutheni ungayi phaa kubo uthi, bethunana, size apha ngexesha, ndiyaleqa iteksi, zizawundishiya, ndicela uba ngabasihoywe. Suphuma kwifacility uyobhala kuFacebook, because abantu balaa facility abayazi into kaFacebook obabhalele yona phaa. Nguwe oyobhala kuFacebook into yobana asihoywanga efacilithini ethile, this and this and that, bayancokola, batya iitshepisi, batya izikhaftina. Ewe, ba-entitled to i-lunch hour, but nawe suvele ufike ngo-12:55, ufike usiza nengxaki engaka. Mntasekhaya, uba ngabe uyazazi uba unengxaki, fika early efacilithini, ufike ulibeke udaba lwakho, ungafiki uhlale phaa, ungene kuWhatsApp nakuTikTok, uhlale ubukele ii-videos, udlale ii-games. Phakama ufune i-information, ubuze into yoba ndingancedwa kweliphi igumbi now that ndize apha. Abantu bakuthi, tatakhe, bayafika ezifacilithini, afike ahlale phaa, after some time athi khange sihoywe. Ukhe waphakama wayobuza uba sizawuhoywa nini thina kwelaa cala lingaphaya? Ububhalisile, uye alinde into yoba kuthiwe next. Phakama, i-information ikhona efacilithini, ukuncedwa kwakho kukulaa ndawo kuyo. Ukuba ngabe uyajikwa ungancedwanga, hayi mntasekhaya, cela okhoyo uzonikwa i-information uba kutheni ujikwa. Ewe, ziba khona izizathu, kodwa awukwazi umntu ositya otya ii-ARVs aphume ekliniki kuba engenaleta eletetsho ebusuka phi. Uyacela, ayikho ifacility ekhe ithi usithi ndicela iipilisi andinazo, ndizawuza nayo le leta niyifunayo, ujikwe kuthiwa hayi asizukunika. Ayenzeki. But I've been meeting people abathi hayi andizinikwanga mna. Ayisebenzi kanjalo. Lilungelo lakho loba mawunikwe itreatment. Wow. Mphulaphula we-VCR, kanye ngoku sisitsho sisithi imizuzu ngama-28 phambi kwayo ke intsimbi ye-11. Phaa ngentsimbi ye-11, mphulaphuli, sabe sofumana ke iindaba ngobunjalo bazo. Kanti ke ngokwangoku, mphulaphuli, sizahleli naye ke usisi uPhakama Mda, sincokola ke namhlanje ngendaba yamalungelo akho kunye ne-healthcare, apho ke usisi namhlanje, usisi Phakama, esikhumbuza ngamalungelo esinawo ewadakanga ke, mphulaphuli. Sitsho ke intobana ke eyona nto yokuqala ibalulekileyo, ukukhathalela kwempilo yakho lilungelo lakho and ikwaluxanduva lwakho. Ngaphezu kwento yobana ililungelo lakho, luxanduva lwakho ukuqinisekisa into yokubana ke uyayifumana impilo esemgangathweni, uyayifumana i-treatment esemgangathweni, in both the medicational aspect of getting i-treatment yakho and also getting a good service from i-service delivery, le ndawo uye kuyo for uba usithi udinga uncedo. Namhlanje ke usisiphakama usinika into yokubana masikwazi ukuwa-exercise amalungelo ethu. Ke mna ke ndizayongeza laa nto ithethwa ngusisiphakama, ndithi ewe, masilazi ilungelo lakho, kodwa ngaphezu koko konke luxanduva lwakho ukuqinisekisa into yokubana i-treatment ekunyanzeleke into yokubana ube kanti uyayifumana, lilungelo lakho into yobana ungaphumi emtholampilo ungayifumenanga loo treatment leyo. Kangangento yobana ndizawuzama ukhumbuza into yobana kaloku, mphulaphuli, one, i-treatment ekufuneka uyifumene yi-treatment esemgangathweni, iservice ekufuneka uyifumene, mphulaphuli, yiservice esemgangathweni. The moment ilungelo lakho lokubana ube kanti ufumana i-treatment linyashwa nangaliphi na uhlobo, noba linyashwa ngumntu osegunyeni, noba linyashwa ngumntu ozofuna ii-services njengawe, lilungelo lakho, kufuneka ulimele, kufuneka ulazile. Ngaphezu kwayo yonke into, kukulazi sogqiba uyazi into yokubana ke loluphi uxanduva funeka wena ulithathile. Namhlanje ke, njengokubana nditshilo ke, mphulaphuli, ngayo le yure ndihleli naye ke usisi uPhakama Umda, sincokola ngendaba yamalungelo kunye nempilo. Mizuzu ngama-26, nditshilo ke, mphulaphuli, ndathi ndihleli naye usisiphakama. Uba ngabe unombuzo nawo, mphulaphuli, ungasikhangela phaa ku-073 849 1740 kanye usikhangele, mphulaphuli, phaa ku-072 514 5381. Ungandithumelela ivoice note yakho phaa ku-073 849 1740 okanye ke undithumelele i-SMS, mphulaphuli, phaa ku-47126, that is 47126, ube kanti ubunombuzo onawo okanye unayo into ofuna iqonda kuye ke usisi uMda ngolu suku lanamhlanje. Nditshilo ndathi namhlanje sithetha ngendaba yamalungelo. Mamakhe, kunento endiye ndiyiqaphele ngakumbi xa sifikelela kubantu. I think ubuyithethile indaba yokubana abantu abaninzi bayamfomfozwa, bayawuthathwa amagazi, yonke le nto iyenziwa kubo, but ababuzi. Inoba yintoni, mamakhe, libangela intona abantu bangabuzi into yobana kutheni kusithiwa mandize nale sample mhlawumbi ye-TB? Okanye because ke kumaxesha amaninzi nakwi-TB uye unikwe laa nto incinci, kuthiwe ufuneka ubuye nesample ngomso kusasa, but umntu angabuzi, avele athathe nje qha. Inoba yenziwa yintoni, mamakhe, loo nto leyo? Ah, tatakhe, ndiyafuna ukuthi mhlawumbi nolwazi laa nto ithi ndi-allowed ukuyibuza nale nto. Ndiyafuna ukutsho into yobana mhlawumbi nongazazi into yobana ndiyakwazi nokumbuza lo mntu, mhlawumbi yenye zezizathu ezibangela into yoba abantu bangabuzi, because omnye uyaqonda uba andizukwazi ukumkhweshina, uyabo, athathe ahambe. Kanti ilungelo lakho lokwazi ngempilo yakho lelakho nono, libhaliwe kumqulu wamalungelo alapha eMzantsi. Buza ngempilo yakho. If unikwa isputum jar kuthiwa funeka ukhohlele, buza into yobana kutheni sisithi mandiyokhohlela. Suthatha isputum jar uhambe ubuyise kusasa, ungayilandeleli kwalaa nto uba ngaba le nto bekuthiwa mandize nayo last week apha zithini iziphumo zayo. Ukuba ngaba kuthiwa umpompoziwe, zazi into yobana ndimpompoziwe, kutheni ndimpomfozwa, okanye ithini into elandela emva kompompozo. Umzekelo, ingaba inormal na eyam i-high? Tatakhe, ndingumntu osebenza ngabantu aba-HIV, right? Okanye abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Tatakhe, ndinabazali abaneproblem yokudisclose. Ndandikhe ndeza apha ndathetha ngayo. Ndiyafuna, tata, kubaxelela into yobana lilungelo labo into yobana bahambe bayocela uncedo kumaziko ezempilo. Uthi ndicela ukuncediswa, bethunana, andikwazi ukumxelela lo mntana into yobana wayifumana okanye uphila nentsholongwane okanye ezi pilisi azityayo zezantoni, because sinabantwana abatya iipilisi ekuthiwa zezesifuba zibe zingezezo isifuba. Tatakhe, abazali mabalisebenzise ithuba loba ngaba aye ekliniki. Lilungelo lakhe into yoba aye ekliniki, acele amanesi amncede eku-educateni umntana nokumncedisa ukuba ngaba axelele umntana into yobana wasuleleka okanye wachatshazelwa yintsholongwane kagawulayo. Sinabazali boyikayo, athi anawukwazi. Lilungelo lakho, mntasekhaya, phakama endlini ucela uncediswa. Amanesi azawuqala, okanye whoever uzawube khona kuloo kliniki uzawube uye kuyo, uzawuqala am-educate umntana into yobana yintoni le nto iyintsholongwane kagawulayo, kwenzeka ntoni kwintsholongwane kagawulayo. Sine-challenge, tatakhe, yabantwana abangayityi i-treatment simply because kwakuthiwa ziipilisi zesifuba, wagooglisha wafumanisa uba izo pilisi zesifuba ezi, wazilahla phaa. Sineproblem, tatakhe, abantwana abazityayo iipilisi, abathi ndilinde umama ndixelele, okanye angazityi, athi ndilinde umama ndixelele into yobana zezantoni, ngoku funeka ezityile, okanye kwakutheni umama zange andiprotect. Such cases zikhona, tatakhe, sidibana nazo every day. So ndiyafuna abazali into yobana balisebenzise eli lungelo lwe-information. I-information is there. Go to the facility, ucele into yobana bethunana ndicela ukuncediswa, nantsi ingxaki. Ndigqithile, tatakhe, sithethile nge-information. Ilungelo le-basic health care right masili-exercise, bethunana, masilisebenzise, lilungelo lethu. Sukuhlala endlini uzazi into yobana une-treatment awuzubakho, sukuhlala endlini uzazi into yobana ndinedeyithi yam ekufanele uba ndiye ngayo. Lilungelo lakho uba mawufumane i-treatment, lilungelo lakho into yobana mawuyinikwe ngeli xesha uyifuna ngalo. Uyicacisa loo ndawo ngale date izawube suitable for wena, uzayinikwa i-treatment. But if asiyenzi loo nto leyo, izawuba ngathi asisebenzi, tatakhe. Eli qonga simane le platform ndimane ndisiza kuyo yaseVukani yozo-educate i-community yaseChris Hani, ndibaxelele into yobana jonga, ilungelo lakho lihamba phaa liphele apha. Ngezempilo, hamba uye efacilithini, cela ekliniki, utsho uba ndicela itreatment, andingowalapha, ndiyafika but andinayo leyo tya. Ekliniki fika ukhululeke, ekliniki mangabi ngathi uye etrongweni xa uye ekliniki. Fika utsho into yobana yebethunana kaloku andizukwazi uphuma apha ndingenamayeza, andizukwazi uphuma apha ndingazazanga ii-results zam zelaa gazi bendilitsalwe last week uba zithini. Ndifuna, tata ke, ude sifikelele kwistage whereby sizawuba nabantu abaphila nentsholongwane kagawulayo abathi jonga, I'm virally suppressed. Ayizukwenzeka loo nto, tata ke, singakhange sibe educate abantu abaphila nentsholongwane kagawulayo. Asizukwazi ukuba nabantu abathi iswekile yam i-controllable singakhange siba educate. Asizukwazi ukuba nabantu abathi ipressure yam inormal singakhange siba educate. Umntu makasazi sakhe isimo sakhe sempilo. It's a pity, bendifuna ukuza noMr Mqombothi, qha due to other commitments akakwazanga ukuphumelela. Ndineproblem nabantu abangoobhuti abangasaziyo isimo sabo sempilo. Some of them abazazi noba ngaba ngoku sekude kwakho amanesi angamadoda. Some of them abasazi isimo sabo sempilo. Khange umntu akhaye efasilithini kulo nyaka akhayozitshekisha. Abantu abangootata, abantu abangootata batshekishelwa sithi bona izi-status, bathestelwa sithi ngoku. Uba ngaba uyipartner yam ndiyothesta, seyisi-status sakhe naye eso, whereas angakhangaye. Yebethunana, ilungelo lakho lisebenzise. Phakama ukhe uyozitshekisha impilo. Andizukuthi xa kuthe mawuyithi, but sazi isimo sakho sempilo. Lilungelo lakho loba mawuthestwe. Sekumnandi tata ke ngoku, especially when it comes to indaba ene-ARVs. Seyimnandi tata ke, sowunikwa ngoku netest, awude uhlale eklinikhi uthestwe, uyanikwa into yobana hamba uyozithesta nasendlini. So abantu abangootata ndiyabacela, ndiyababongoza. Ootata izigulo zabo zivela sezihambele kakhulu, sezi-advanced. Ezinye zezinto zizinto esingakwazi ukuzinqanda. Ndiyabacela abantu abangootata bakhe baphakame ukuthi ndizotshekisha nje isimo sam sempilo. Ayikho ntle into yoba umntu ongubhuti udibane naye sekusithiwa hayi ungukho-infection, wayene-HIV wade wacontract i-TB simply because zange azikhathalele. Ngokuya wayexelelwe nge-HIV zange ahoye naloo treatment, sede wane-TB ngoku. Imbi bantakwethu, ezinye izigulo zi-within i-control yethu. Let's normalize into yokuya eklinikhi, bantu abangootata. Abantu abangootata ndiyabacela. Sinabantu abangootata abatya i-treatment abangayikhathalanga. Sinabantu abangootata abangakhange batshekwe nditsho even i-TB. Sizawuvala i-TB month ngoku. Oh, on that note, tata ke, on Monday, on the 25th, we have got i-TB Day eNgcobo sub-district. Ndiyacela abantu abangootata in that area baphume ngobuninzi babo. Ewe ke, there were build-up activities ebezisenziwa, sibakhuthaza, sibacenga abantu abangootata uba mabahambe baye emtholampilo, bayoskrina, awuthestwa mos for i-TB, bayoskrina for i-TB because kaloku abanye babo ba-exposed to abantu abahlala nabo, abanye bayayifumana through umoya and. So ndiyacela tata ke into yobana abantu abangootata bakulaa area yaseNgcobo baphume ngobuninzi, babe yiphathi ye-TB Day. Sizabe siseNgcobo edolophini on the 20, yho, sizabe siseZwelakhe, Zwelakhe Dalasile Clinic, asizobe sisedolophini. So abantu bala area ingaphaya ke kuthiwa icacile kancinci apha edolophini. So ndiyacela tata ke baphume ngobuninzi abantu abangootata belaa cala. Zizabe zikhona zonke ke ii-services, asizukwenza TB qha. Ii-services zonke ozifumanayo zezempilo, ndithetha wena amazinyo akhutshwayo, ndithetha wena boogqirha beendlebe nabamehlo, jonga yonke laa nto ithi ufumane esibhedlele izawube ikhona, izawube imahala. All services on wheels will be done there. Your HIV testing, your PrEP, ubufuna uPrEP uzawumthestelwa umnikwe, uba ngaba kwenzekile ubuchaphazelekile. Noba wawubalekile mntasekhaya ngalaa mini sizukubuza uba wawubalekele ntoni, wawuyiyekele ntoni i-treatment, uzawunikwa i-treatment yakho, utye i-treatment yakho. Ngalaa mini tatakhe nje yonke into izawube imthebelele, kuzawube kumnandi. NgoMvulo abantu baseNgcobo, especially the area ezawube isurrounda iZwelakhe Clinic, ndiyacela baphumelele ngobuninzi babo. Enkosi tatakhe. Wow, mphulaphula we-VCR, xa kanye ngoku sisithi imizuzu 17 phambi kwayo ke intsimbi yakhe u-11 o'clock, ufika kanye ke mphulaphuli sikwiyure yethu yesibini. Kuyo le yure sincokola naye ke usisi uPhakama Kamda, sincokola namhlanje ngendaba ye-human rights kunye ne-healthcare. Mama ke, before ndibe kanti ndiyakukhulula, kunomba esingakhange sifikelele kuwo because ukhona phaa xa sithetha kwindaba yamalungelo, ilungelo le-control, ilungelo le-reproductive care. Abantu mamakhe abafuna uzisebenzisa izinto ezincedisana nabo when it comes to i-reproduction. We've got tons and tons of i-contraceptives. Umzuzu nje ndifuna yabona namhlanje uba ngabelwe ilungelo asizanga nalo, a-a asigqibanga, kuzawufuneka ubuye because abantu abade benze ngokuhlobo bekumele into yobana benza ngalo. Ndikuvile ke uthe kungenxa yolwazi, but there are contraceptives and yet people are not utilizing them. Yet it is within their rights to actually go and ask for them and also make sure that they participate in using them. Uthini mama ke? Ndikunika nje imizuzu mingaphi? 3. Enkosi tatakhe. Tatakhe, ndinabantu abatsha abakhe bayimenshina le nto uyithethayo. Abanye bathi sebeyile kumaziko ezempilo, ufumanisa into yobana bayoyika. Tatakhe, kuyazanywa, andizukuthi kuyenziwa, kuyazanywa into yobana ii-facilities zethu zibe nabantu abazawukwazi ukuhoya abantu abatsha xa besiya for ii-contraceptives. Umzekelo, kudala nam ndandikhe ndayi-experiensa loo nto, kwakubakho aba sister abamama sebeqhelile. Abamama. Uthi uba ngaba uya ekliniki una 16 years, athi sowuqalile amakhwenkwe. Uzofuna ntoni zonke ezaa zinto, ezaa zinto bendithe zi-staff attitude ekuqaleni, if uyandikhumbula bendiyimentionile into eyileyo. Kuyazanywa, tatakhe, into yoba kubekho amanesi a-young. I think one time ndandikhe ndeza apha noSister Makhaba wasePhilani Clinic. Ndandifuna, tatakhe, ukuba ngaba abaphulaphuli be-VCR bayazi into yobana sinamanesi amancinci ezikliniki azawukwazi ukuhoyana nabo. Coming to the point on hand oyiza nayo ethi abantu abasebenzisi ii-contraceptives, tatakhe, mphulaphuli we-VCR, ii-contraceptives zi-free of charge. But tatakhe, ndifuna ukuyi-emphasize into ethi umphulaphuli we-VCR makayeke ukusebenzisa iipilisi, angayityi ngeli xesha akufanele uba uyitya ngalo, ayenze morning after, because ayizusebenza. Ayizusebenza. Andifuni uyishiya loo ndawo. Ukuba ngaba unikwe, njengoba zizindidindidi nje zininzi, kwenzeka unikwe ipilisi, yitya ngale ndlela uxelelwe ngayo iipilisi zakho so that ungamithi. Kukhona ke aba bangazaziyo, kukho Implanon le ifakwe engalweni, abanye abayazi, abanye bayayazi, abayisebenzisi. Baphulaphuli be-VCR, let's use izinto ezibekwa phambi kwethu. Ukuba ngaba ufuna into zokucwangcisa, fika eklinikhi utsho mntasekhaya uthi ndizocela into zokucwangcisa. Xa usele udibene nenesi ke, obvious awuzutsho phambi kwabantu, utsho into yobana ndizofuna into. Lilungelo lakho uba mawuzifumane ezaa zinto. Okokuqala, unesigqibo esibangela uba mawube uyacwangcisa. Awukho ready for uba mawube uzawuba nomntana, awukho ready for uba mawube mhlawumbi I mean, uzawuba pregnant, awukho ready at all nje, mhlawumbi financial and otherwise. Zikhona izizathu. Mntasekhaya, ii-condoms are free of charge. Ii-contraceptives zizonke zi-free of charge. You do not have to go to iindawo ezithile, umzekelo abanye bade baye kwiivenkile ezithile bayobhatala imali. Yiya ekliniki. Ukuba ngaba kuthiwa azikho, phuma usazi into yobana zizawubakho nini. Zizawubakho Ukuze nini. kuthi hayi kuthiwa azikho into zocwangcisa, because bekhe ndadibana nekheyisi yomntu othi hayi mna zange ndihoywe ekliniki, kwathiwa azikho into zocwangcisa. Lilungelo lakho mntasekhaya loba ubuze, sister, ke ngoku xa zingekho namhlanje mhlawumbi zingafika nini, Ndibuye nini? Ngathi ndibuye. Suphuma ungacacelwanga, qiniseka nge-information oyifumanayo into yoba it's accurate, ile nto uqinisekileyo ibiza kubhenefitha. Ndigqibelise tatakhe ngelithi umphulaphuli we-VCR xa eya ekliniki makazazi into yobana yonke isevisi epha uyayifumana mahala. Yonke isevisi ekufanele uyayifumana ekliniki uyifumana, awuyibhataleli isevisi. Akho mntu kufuneka umbrayibhile ukwazi uba utsibe ilayini, no. Akho mntu kufuneka uthi ujikele emva kwendlu ungeniswe nge-back door. Mntasekhaya, fika ulinde itheni yakho. Ndigqithe kule nto tatakhe, kukhona abantu abamane bendibuza ngeepasele, into yobana abanye abantu banikwa iipasele ekliniki, thina singabatheni. Iipasele ziyakhutshwa kubantu aba-on treatment, not necessarily abantu abatya ii-ARVs. For everyone owenza kakuhle kwi-treatment uyayinikwa ipasele ye-3 months uhlale endlini, uyayinikwa ipasele ye-6 months uhlale endlini ungayi ekliniki. Yenza loo nto leyo into yobana siphungule laa influx yabantu abagcwala ekliniki. Abaphayana. Umzekelo, ukuba ngaba wenza kakuhle on your treatment, uyagraduate, siyibiza kanjalo thina, kuthiwe wena uzawuya kwi-external pick-up point, uzayothatha i-treatment mhlawumbi kwaDr Banibani, uzayothatha i-treatment mhlawumbi kwezi venkile zilapha edolophini, uthi xa uzokwenza igrosari ugqithe apho. Ayenzeki ke bantakwethu loo nto leyo if you do not take i-responsibility ngempilo yakho, if you do not adhere to your treatment. You need to adhere to i-treatment yakho, wenze kakuhle, unconywe, kuthiwe hayi jonga u-virally suppressed, ungu-lower than detectable, hayi umama iswekile yakhe iyakhontroleka, hayi i-pressure yakhe iyakhontroleka. Andifuna ukuqhatha mntasekhaya, uzawunikwa ipasele once ufikelele kwelo nqanaba. Ayenzeki loo nto ungakhange uzixelele ngempilo yakho. It starts with you. Wow. Yabona ke ungathi it starts with you. Uzawubuya, ndifuna usolo uyivala kukho laa layini yakho ndiyithandayo. Ya, kukhona laa layini yakho ndiyithandayo. Mama ke mandibulele mna kohlala nawe ngawo lo mzuzu namhlanje. Sizama ukunikeza le mfundiso uze nayo ngolu hlobo uze nayo ngalo, andizuyongeza, andizuyithini, ndizawuthi enkosi qha mna ngosuku lokubana kube kanti uzile kuthi sisi sikhululo and uzile kuyo inkqubo uMasakhane. Mandikunike lo mzuzu uthi enkosi mamakhe, sithina sobabini sidibane kwixesha elilandelayo. Enkosi tatakhe, kubantu aba on treatment ayitshintshi guys, ayitshintshi nanini. Sithi luck ngelaa xesha wawuxelelwe ngalo, ngelaa xesha wawuvumelene ngalo nonesi wakho, ungayilibali ipilisi yakho. Nditshintshile tatakhe, ndithi ndifuna abantu abathi jonga, let's make it fashionable. Being virally suppressed guys is the way to go. Enkosi kakhulu tatakhe. Nkosi kakhulu ke babakhe. Right ke mphulaphuli, lowo behleli naye kuye ke usisi uPhakama kaMdayi, yena ke engunontlalontle wabantu. Kanti ke mphulaphuli, namhlanje ke besincokola ngendaba yayo ke, sithetha ngamalungelo, mphulaphuli, kunye nayo i-health care. Sifundisana ke namhlanje into yokubana ke khumbula, funeka ulazi ilungelo lakho, funeka uwazi onke amalungelo akho, mphulaphuli. So ke namhlanje besifundisana ngawo ke naye usisi uMda, esitsho ke sithi ilungelo lakho li-exercise, but uyawuthi ukuze kanti uyakwazi uli-exercise ube kanti unolwazi oluphangaleleyo. Yiyo ke le nto leyo nathi ke sesi sikhululo.